Azekka d taɛacurt. D taɛacurt d akini ɣur-neɣ i tmura n yinselmen en général. Taɛacurt akken teẓram i tmurt n Leqbayel, xeddmen lewziɛat, xeddmen timeɣriwin, akkagi, lewziɛat anda ttẓurun lawliya ṣṣaliḥin, tteffɣen lɣaci, ttficṭin, ttwalin, u diɣenni nniɣ-awen xeddmen lewziɛat neɣ zellun izgaren d wakraren, anda beṭṭun aksum-nni n way gar-asen, anda amecṭuḥ ameqqran ad yečč, am win yesɛan, am win ur nesɛi ad yečč aksum, ladɣa di tmeɣriwin akka am tigini. Dɣa yeffeɣ-d l'affiche, un avis nwala akkagi, i lǧemɛa n Ssariǧ, azekka ad d-tili usmekti-akini n tɛacurt di tala, di lǧameɛ n Tala Meqqren, akka i t-id-tenna l'affiche-nni. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, balak une précision kan ɣef tɛacurt. Taɛacurt akini d asmekti n Sidna Musa, asmi i t-isellek Ṛebbi akked lqum-is deg ufus n Ferɛun, anda akka teẓram, ma tessnem taqsiṭ-nni i d-yettwaḍekkren, bien sûr, nekkni inselmen les authentiques, anda yefteḥ Ṛebbi lebḥer i lqum n Ferɛun, i lqum n Sidna Musa ɛalayhi ssalam, anda nutni selken-d iman-nsen, umbeɛd l'armée n Ferɛun iɣerreq-itt Ṛebbi deg waman, imi yeǧǧa yeɣleq lebḥer fell-asen. Voilà. Donc, ɣef wayakini tettili-d usmekti yakini n tɛacurt, ɛla ḥsab akken ssneɣ nekkini, nekk mačči d ccix ar lǧameɛ, mi ḥekkun-aɣ-t-id akkagi, ɛawdeɣ ḥkiɣ-awen-t-id akken t-ssneɣ. Donc, taɛacurt, inselmen ttuẓumen, udayen ttuẓumen yiwen wass, inselmen, bac pour faire la différence, ttuẓumen yumayen. Ass n tɛacurt, akk diɣenni d wass uqbel neɣ win mbeɛd tɛacurt. Voilà, akka i iweṣṣa Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yinselmen bac ad ttuẓumen di lweqt-akini, di tɛacurt, kul mi ara d-taweḍ tɛacurt. Donc, c'est une fête musulmane. Nekkni di tmurt n Leqbayel, d tameɣra tameqqrant i d-iḍerrun di tamiwin yemxalafen, ladɣa anda llan lemqamat, rezzun ar dinna, ttẓurun-d, gar-asen lemqam n Ccix Muḥend Ulḥusin, anda rezzun s waṭas imdanen ar dinna, bac ad ttreḥmen, u diɣenni ad ḍelben Ṛebbi ad sen-yefru iɣeblan-nsen. Donc, voilà, diɣenni kan ad smektiɣ inselmen amek i d-steqbilen taɛacurt. Taɛacurt d lweqt anda inselmen xeddmen, ttzekkin ayla-nsen, ttzekkin idrimen-nsen, cci-nsen, ttzekkin. Amek i t-ttzekkin? Ma yesɛa yiwen azal aseggas akini, 81 melyun. Win yesɛan 81 melyun d asawen, ilaq ad ixelleṣ azal n sin ticcert xemsa, les pourcents, pourcentage, donc pourcent, 2,5% n la valeur n wayen yesɛa akken bac ad t-izekki, ad t-ifek, mačči d ṣṣadaqa. Yettales-it Ṛebbi ɣef win yesɛan cci-nni. Umbeɛd win yefkan zzakat-nni, cci-ines ad yettnerni. Wid t-ijerrben ufan d ṣṣeḥ. Jerrben, ma yettzekki idrimen-is, azekki meḥsub yessirid idrimen-is deg wayen yeɣleḍ, ima ad yečča i waki lḥeqq-is, ima ad tekcem-as-id tedrimt ur tṣeḥḥa ara, teḥrem neɣ kac ḥaǧa. Donc, ima ad tefkeḍ akka ayen-nni, zzakat-nni, ad tessirdeḍ ayla-inek ad yeqqim d ayla zeddigen, d ayla iḥellen. Donc, voilà, llan wid yeqqaren meɛna ṣṣadaqa, mačči d ṣṣadaqa, tina yettales-itt, yefreḍ-itt Rebbi, zzakat akken teẓram, nekni inselmen, tella ccahada, tella tẓallit, yella Remḍan, yella zzakat, yella lḥiǧ. Xemsa. Xemsa leḥwayeǧ, d wikini i d lsasat n lislam. Gar-asen zzakat, zzakat-akini bla lemzeyya, ilaq ad ten-ixelleṣ yiwen, mulac cci-s, am akkenni, ma yekcem-it kra ur iḥell ara, donc ad as-yexṣer, voilà, akka ddin n lislam, akkagi ileḥḥu, ad wen-t-id-iniɣ, bien sûr, wid ur teɛni ara temsal, ad ẓẓappin, ad ruḥen u xlaṣ. Mais nekni nettamen, nxeddem-it akkagi, ticki i nessaweḍ ciṭuḥ akkagi, ticki nessaweḍ akka 81 melyun aseggas akini, ilindi waqila 73 melyun aseggas akini, avec l'inflation, yewweḍ ar 81 melyun. Donc, ilaq ad izekki yiwen 2,5%. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, surfet-iyi, nekcem même di temsalt n ddin, xas nekkini mačči d ccix n lǧameɛ, d ayen selleɣ kan i t-id-ttawiɣ.